Sur le rebord d'un toit, au-dessus du murmure lointain de la ville, Léonard est assis, ses jambes se balançant dans le vide. Ce n'est pas un ouvrier, ni un funambule. C'est simplement un homme aux yeux clairs, emmitouflé dans un vieux manteau de laine usé par le temps et les aventures. Entre ses mains, il tient un bocal en verre, si souvent poli qu'il semble capturer la lumière du jour finissant. Avec une infinie précaution, il commence à le dévisser. Le ciel qui s'étend au-dessus de lui est une fresque magnifique, une explosion d'orange et de violet. Le dernier souffle flamboyant d'un soleil qui se couche. La ville, si bruyante d'ordinaire, est un lointain écho, une vibration à peine perceptible depuis ce sanctuaire élevé. Léonard lève lentement son bocal vers le ciel. Son regard, intense et concentré, est fixé sur un objectif précis. Un minuscule fragment de nuage, une délicate écharpe de brume teintée de blanc et de rose, qui dérive paresseusement dans l'air du soir. Son geste est d'une précision chirurgicale, la délicatesse d'un botaniste cueillant une fleur d'une rareté inouïe. D'un mouvement rapide et assuré, il referme le couvercle du bocal. Un son mat et étouffé résonne dans le silence du toit. Mission accomplie. Il tient désormais entre ses mains un échantillon palpable du ciel, un fragment d'air et de couleur capturé pour l'éternité. Satisfait, Léonard se glisse hors de son perchoir et entre par une petite lucarne discrète. Il pénètre dans son refuge secret, un grenier exigu transformé en un laboratoire pour le moins singulier. L'espace est modeste, mais chaque centimètre carré est optimisé. Des étagères en bois brut grimpent jusqu'au plafond en pente, ployant sous le poids de dizaines de bocaux en verre, tous similaires et pourtant tous uniques. Chaque bocal contient une nuance, une texture, une humeur de ciel différente, capturée à travers le temps et l'espace. Les étiquettes manuscrites racontent des histoires silencieuses. Orage de juillet, brume matinale d'automne, ou encore une pièce de collection particulièrement intrigante. Aurore polaire, simulée. C'est ici, dans ce sanctuaire personnel, que la véritable magie opère. Il pose délicatement sa nouvelle prise sous la lumière chaude et dorée d'une vieille lampe de bureau. À l'intérieur du verre, le nuage prisonnier semble vivant, pulsant doucement comme un cœur endormi. Léonard sort un petit carnet à la couverture de cuir fatigué et, avec un stylo plume qui a connu bien des ciels, il commence à prendre des notes. Son écriture est fine et appliquée. Nuance, rose pêche. Humeur, rêveuse avec une subtile pointe de mélancolie. Potentiel, évasion. Chaque nuage est un poème, une émotion condensée, et Léonard en est le méticuleux archiviste, le gardien de ces atmosphères fugaces. Il catalogue non seulement la couleur, mais l'âme même du ciel qu'il a capturé. Un sourire se dessine sur son visage, celui d'un artiste contemplant son œuvre achevée. Sa collection s'est enrichie d'une nouvelle merveille. Il se tourne alors vers ses étagères et choisit avec soin le bocal le plus ancien de sa collection, celui qui porte l'étiquette la plus précieuse à ses yeux. Ciel d'enfance. Avec la même délicatesse que pour une capture, il dévisse lentement le couvercle et libère le contenu dans l'air confiné du grenier. Ce n'est pas de l'air ordinaire qui s'échappe. Un petit nuage gris et scintillant s'élève, tournoie gracieusement pendant un instant, comme une danse d'adieu, puis se dissipe lentement. Dans son sillage, il laisse une odeur douce et puissante, un mélange de terre mouillée après la pluie et d'herbes fraîchement coupées. Léonard ferme les yeux, il inspire profondément, et le temps d'une respiration, il n'est plus dans son grenier. Il est ailleurs, autrefois. L'évasion est totale, réussie. Le souvenir s'estompe, laissant une douce quiétude. Léonard replace avec soin le nouveau bocal rose pêche à côté de ses autres trophées célestes, ajoutant une nouvelle note à sa symphonie de ciel. Il se rassoit près de la lucarne ouverte, observant la nuit veloutée qui s'installe sur la ville, parsemée de 1000 lumières artificielles. Il sort alors une petite carte météorologique pliée en 4 et, après une courte réflexion, encercle un point précis, loin, très loin, au large de l'océan. Le collectionneur de nuages ne se repose jamais longtemps. Il prépare déjà sa prochaine expédition, sa prochaine chasse. Il est à la recherche d'une couleur qu'il n'a jamais encore réussi à capturer, d'une émotion qu'il n'a pas encore goûtée. Car pour Léonard, le ciel n'est pas une limite, c'est une promesse. La promesse d'un nouvel horizon.